ভাল লাগে। Yakane gana yagém ga mogel ngo, sé mogel kamalendungka. Ya, anu yamna bí mogela ngo no kamalendungka, ngo sina yalendungka, ngo ya. Supakké tompanam dé bura sakkéné? Supak, mane tongki pegu kaikam mane dui line eta. Dui line. Mépang. Sudung video karone takam réngam lopé, silokké anu video sopé. Silo gídung réngama, Dhemaji Tongona Pora sopé, sé Tongona Pora so, ngoluk Mising réngam aralo, aipé tatpo taranpé lekkém nitom tomné, Mising réngam ara sok aipé famous né, jonopriyo obhinetri Torulota Kutum baiké lédulosin bí anu nitomém tomna lekkém aipé aminém gídungai. Édémpé silo ngolukké édémpé Mising dírbím boné, ngolukké bíro Utpal Milimé silo ajjoko ríksudung. Silo bíkké tatponé gomukki réngama ngolu bíkké tomnam, Mising oi nitom, anu nitom banyoko taiyéku, émdaggom. Nitom kutom tommangorapé ngo bíro Utpal Milimé kumrígo sumarapé, silo bíkké nitom tomko araso, ajjoko mandum suné, kadum suné, ngolukké ajon aro médung, bulumsin ajjoko popé kangkin supoyé. Ngolu popé kangkinnané kangkin poyé, ngolukké KCO do dung, ajjoko bí mandum suyé silo, ngolukké Manoj Buragohain dada bí. দাদা, আপুনি নমস্কাৰ এটা দিয়ক। অ'। Odokké lédupé sé ngolukké Utpal Mili, bíro bí dungai, odokké ajjoko tutok tapuram ajjoko réngama silo mudum suyé, ngolukké Birason Doley kai bí. Odokké tablis do, dul do ajjoko ngolu mandum suyé, ngolukké bíro Kirus dao. Lédupakpé gadung, ngolukké sir bí, Doctor Gulap Padun, sir mésin ajjoko kumríksutokam dalu padung. Odokké silo appíng kolopé দাদা, আপোনালোক সকলোলৈকে আমি মানে এটা আহ্বান জনাইছোঁ যে আজিৰ অনুষ্ঠানটো খুব মানে সুচাৰুৰূপে আপোনালোকে পৰিচালনা কৰি ধুনীয়াকে অনুষ্ঠানটো যেন সাফল্যমণ্ডিত কৰি তোলে। Odokké supak ngo bíro Utpal Milimé, Dilip Taid Official YouTube channel sopé kumríksupopé. Bíromé kumríksudung. Bíro sangolo dung? Sangolo. Ngo silo nom Dhemaji Tongona Pora so ríksudung. Ngo tu tatla gídung no aipé ngoluk Mising dírbím mébonungai lekkém. Aipé anu nitom oi nitom tomdungai. Odokké silo bíro nokké tatpon gomukki, ngo banyoko réngam lopé tombiyéku émna, nokolopé kumpadung. Ngolu supak kinpopé, ngolukké Utpal Miliké asol ukum dé okolon? Ngok amin Utpal Mili. Odokké ngokké ukum Begenagor Lason émta. Odokké mouja Maskua. Odokké bíro ngo tu tatla gídung no ngolukké dírbím mébodagam. Prothom ngolu ajak journey dém lupolai, nitom journey dém. Sopé no kapé kangkan? Turning point dé ngokké okai 2002 do okai dubona. Arombhoni dubona. Acha. Ngok guru dém tu luparu ei. Ngok guru dé Pankaj Mohan émta. Pankaj Mohan. Bí okolok kané bíro? Bí ngok dolungé bokkané. Dolungé bokkané. Ngok magbo bidang na. Bí okai ké kipang ngo sekerigo mane sé gan line sopéna. Mane gato bona. Bí mane tolo bolo gígo bodungai. Acha. Mane function okolai dungolo kai gitu. Yo, ai tani pala ima amna gíborangai. Mako anying kedang na. Mane anying kelapé ngo hompa dupak dung. Édémpéna. Émílo silo no popé bím so ara sokké thank you biparu. Bím ngo thank you bidu bona. Nokké magbo. Bípak silo sémpin arangkolo, Dilip Taid Official so nom mimoko léngkan. Mimoko léngkan sumuro bona. Odokké bíro bí studio recording itak supak. Kédíko pé itak pun bíro? তিনিটা চাৰিটা কেছেট কৰিছোঁ আৰু। Itak pun. Prothom bíro okolo ibongkané? Prothom pé Guwahati Dija Chitra. Dija Chitra Studio. 2002 do. 2002. Aro Zubeen mé ngolu produce kané. Bím eta গান দিছোঁ। Acha. Oya Oya Dupot émna. Logot Toru bai mé. Torulota Kutum bai. Bím sin ngolu eta গান Kangkana Kangkana. Édém single pé eta ngo eta গাইছোঁ আৰু। Acha. Édémpé bona. Gan dém bíro séko lenkumai? Gan dém ngo atka. Ngo gan. Logot Zubeen ké dém Pankaj Mohan yen bí atka. Acha. Logot baki gan ngok. Oh. Édém duet pé tomtung Toru bai ne? Nai, nai, single, single. Single, single pé. Oh, silo ngolu single pé nokké ké gomukki. Ajjoko réngam lopé tombi molo ngolu aipé. Ngo mumur moyar dagom réngam tain main subilangka dek kikang kubong. Mane okai practice madung. Dek ki apung main kain subilang. Amna ngo kumpal dung na. Manna da ngo apung lupan Birason kai, Firoz kara, আৰু মনোজ দা, সকলোৱে একেলগে সহযোগ দিব আৰু। Sabe, ngok hur binamé, acha, olokké ngok annamai, gan sé. Kangkana, kangkana, oya, kangkana. Kampon dumsik dém ngom léngkanangka. Kangkana, kangkana, oya, kangkana. Kampon dumsik dém ngom léngkanangka. Oino, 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 oino. Oino, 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 oino. Nokké nitom monamko, moyir potéka, ménam agomko ngom luyir potéka. Nokké nitom monamko, moyir potéka, ménam agomko ngom luyir potéka. Nokké ayang ukumdo ngom sindu botéka, nokké dakko dakkolo ngom sin dakko botéka, ngom sin dakko botéka. Kangkana, kangkana, oya, kangkana. Kampon dumsik dém ngom léngkanangka. Kangkana, kangkana, oya, kangkana. Kampon dumsik dém ngom léngkanangka. Oino, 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 oino. Oino, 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 oino. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Édém bím okai Pankaj Mohan battagai. Pankaj Mohan. Oloko Zubeen bí mokana. Zubeen bí moka. No sin moka? Ngo dém momang. Édém mane Zubeen moka momoka. Zubeen moka momoka. Oh, acha. Édém ngolu agomko tatpanam pidung bro. Nolu gana সাংস্কৃতিক পৰিৱেশ kamangai. No so dírbísopé kapé gangkan? Ngo mane ajjouko mébora aipé. Acha. Mane school mélígyémílo film ba kal durangai. Mane duksila film kara abo. School gímapé. Gímapé. Mane idaga mona. Film kara bra. Film dém. Hindi film ne Oxomiya film? Hindi film. Hindi film kara. Akshay Kumar. Olokké fight kandom kara ako. Acha. মানে নগম অলপ সপোন এটা আছিলে। অক্ষয় buluk অলপ fighting. Ajoy, Sunil Shetty. Buluk film kara mane. Fight kamílo kara, fight kamam kama. Fight kamam kama. Loko gan dé, film daipe lagi oro kara bona. Silo bro no popé tomponam dém banyiko tombito. Odok ludupa studio recording inam dung nokké. Dung. Okolo ikané bro supak tombipanam dém? Bolo Dija Chitrang bika. Guwahati bo prai? Guwahati bo. Guwahati bo ida gabo. Gutei Guwahati bo ingam dagai. Sé mane song agom ako luyena. Asin cassette do oro din dona. Acha. 1000 ko ngolu olokom sé cassette bikri dagai. Acha, acha. Odo din do 3000 cassette bikri ga. ইমানে famous. 35 ko 35, 3000 এরকম bikri ga mane. Acha. Mane hit dak je gan. Hit kang ano. Aiye bro, odok ludupa no recording nam. Guwahati bo recording kai. Édé anu nitom dém silo banyiko no katatpang ko mukire gam lo tombiti gam na lo kumpa. Ngo Zubeen da ké monam dém mobi bonai. Acha, momur mo yari mulo. Mo inchubila bini. Bro, goi ase ne? Buggar kampo to mola mai. Supak sé okai asin cassette dokkana. Acha. Ade sé mattagai Pankaj Mohan, iyen bu. Acha. Oiya, oiya, dupoto. Asin agom sém tatpoto. Oiya, oiya, dupoto. Asin agom sém tatpoto. Síta síman yame asin sé. Síta síman yame asin sé. Kala kala tatar kama. Oinok dumsik dém. Oinok dumsik dém. Oiya, oiya, dupoto. Anu punsan apune nongé dumsik dé. Nongé mama modung maji bosi kam modung. Anu punsan apune nongé dumsik dé. Nongé mama modung maji bosi kam modung. Anying anying mik barbar nam dé. Koyem kosam na doying kínam dé. Ayang jili bin modun, bin modun. Oiya, oiya, dupoto. Asin agom sém tatpoto. Hey, oiya, oiya, dupoto. Asin agom sém tatpoto. Síta síman yame asin sé. Síta síman yame asin sé. Kala kala kater kama. Oinok dumsik dém. Oinok dumsik dém. Oiya, oiya, dupoto. To régama sé gan sé mono dé, mane Zubeen bí motagi. Bí momoka, ngolupak momoka na? Ngolupak momoka. Oh. Édém na silo na tombi dungkuna. Ngoluk cassette, asing cassette dokké gan kídém ngo tombi dungkuna. Acha, acha. Ai, anu nitom bíro banyiko tombito silo régama aralo. Supak aro anu nitom ako tombi bíro. Supakké tompanam sém bíro okolo tomkana? Supakké sém Guwahati bo tomka. Acha. Édé Ajona émnam cassette dokké. Sém okai ki bolo, Rupa bai bilang moka. Rupa Mili bai bilang. Duet, duet, duet pé mokana. Duet pé tomka. Olo kannam hur dé lang okai dé ngogeng ké bona. Acha. Okolai Mising cinema ko dune sé? Sé kamang. Kamai. Aiye silo ajjoko régama tatkíla ngolukké Utpol Mili ké tatpone gomuk. Asi tokol gíyo katerpé. Rugum okol gíyo katerpé. Hey, asi tokol gíyo katerpé. Rugum okol gíyo katerpé. Sekai bagémpé sobom kupéké. Sekai bagémpé sobom kupéké. Asi tokol gíyo katerpé. Kangkum kapala dung, Nokké oya ansé sénam dém, o, nokké oya ansé sénam dém. Kangkum kapala dung. Atérpé college gínam dém, o, atérpé college gínam dém. Édílai atérpé ríksumíl nom, édílai atérpé ríksumíl nom. Asin doying kímapé mélíkumayé, o, asin doying kímapé mélíkumayé. Ei, asi tokol gíyok atérpé. Régum okol gíyok atérpé, Hésina kol gíyok atérpé. Sékai bagémpé sobom kupéké, sékai bagémpé sobom kupéké, asi tokol gíyok atérpé. Ayo, réngama silo ngolukké kédan pidak dé, supakpak kédan len kangko. Kédan Utpal Mili, এখেতক মই ইমানখিনি জনা নাছিলোঁ যে এখেতে ইমানখিনি গীত লিখি থৈছে। আৰু তৰুলতা বাই, জুবিন দাতে হাৰ্ট অফ আমাৰ অসমৰ ভিতৰত একদম হাৰ্ট অফ মানে টপ মষ্ট মানে ছিংগাৰ। বোলো যেন এই গীতবিলাক এনেকৈ গাই থৈছে। আজিয়ে কেইটামান গম পাইছোঁ দেই। আৰু ইমানখিনি যে আপুনি ধুনীয়া ধুনীয়া গীত লিখে, লিৰিক্সবিলাক বিৰাট ভাল। আজি আপোনাৰ কণ্ঠত শুনিবলৈ পাই মানে খুব আনন্দ পালোঁ ন? হয়, হয়, বহুত ভাল কথা। Ekdom, ekdom ngo aipé ngo boríksudung. Aji Dilip Taid Official so mane nokké nitom kídém tomnangkula, réngama olop léngkannangkula. Aipé ngo mépokang bura. Dei, aru lédulamkopé nokkolopé asé líkdung, sémbupé attíl dup lagidak. Doctor, কি আছিল? Gulap Padon sir nolu, bíroké dé? Jitu Panging, bulu nolu triple, মানে কি বুলি কয়? ত্ৰিমূৰ্তিয়ে লগ হৈ পিনি ধেমাজিত এটা নাম কৰক, Mising Dírbí Mirem nam légapé, sémpé ager gertíl dungkalang émna nolukolopé ngo asin aséng asé líkgela, réngama ngolu silo lupasém séddolok lépé. Mising réngam turiyariyé? Mising réngam? Mising réngam? Gíroi. জোৰ কৰা, অলপ কণ্ঠটো দেচোন জোৰ। Mising réngam? Mising réngam?